Dhansing Terang, bang akhei aphan longle kejor aputhak All Indian Karbi Student Association atum pen kahumri dam. Kaprek puvoiphit sitame non ladak pini arni ke hoi ahemphu ke arleng lo. Puvoiphit sitame non lahai hem chikim abang ke bang kangsai detlo. Si kosonsi bang akhei le lapuson ahem kachikim longlo ma? Oh, laso aputhak ke koson ne kejor tong kejor ne mate bang hajira, oh, bhara tong cheni chinidunde, ladak Bihari akhei atum si non chikim lahai. Te lahai bhara ta masi poisa churung bom nante ja. Bhara chen abang ke churung bomlo bo. Kelang type po. La-an ke aklong pen alam ta chinidunde det amat. Hoi ahemphu ke arleng lo. Non latum kopi system tong kebilo ne koson ne labang chinidun pameme. Ahemphu vek abang ke ko kamadik ne? Ahemphu vek ke ne Diphu asor lo he, Dhansing Terang. Dhansing Terang. Oh, non kejor detpo abang ke, kom Bihari amen abang koson ne? Laso amen abang ke neli ta chinidunde. Lalo bo la, kopi ma jang pula dukan he, Hori lo bo, kenam abang. Hori lo. Oh, la, oh, Hori. Kenam abang ke, kenam lo ne, list lo ne, chinine detlo he. Kintu hem kim ke kimlo. Hori si kimlo bo lahai. Bihari atum si kimlo hem abang ke. Oh, Dhansing Terang lason chipu tahai je, lake neli si hem ta chikim ke pu chipu tahai, labang ta netum kroi thekthe the pulo. Hadak mo pen pubom Bijoy Gupta to ho, Horisa lahai atum hadak hem chikim lap bang bhara pilolo non. Chiklo jon along 4,000, 5,000 lasonsi rungbomlo hadak. Lake Dhansing Terang le kerung kalilo, halatum si kenamtang, hem achikimtang atum si non tang, chiklo jon vang ta poisa churungbomlo. Lalo. Ante nanglitum kachini ateng pute Dhansing Terang ke komatlo? Dhansing Terang ke alangli aphrang block along content lo pusi pu, Lumbajong block along. Alangli ahem ke dak Rongnihang amat. Lasi alangli ke inut kethekser abangphu, kachini the, aron kachini abangphu. Ladak lapuson alangli keklem abang masap umatha chet nangji pulo. Alangli chini lor pensi lata keklem pusi neli pudamji. Athe Karbi aphan chojor, tribal aphan chojor pute lakh isi hini vesi longchoji, kothai isi long ba bisi bisi lakh isi veji. Lahai akhei atum non kothai isi long pen ke-en nangchipudunlo, lakh 5, lakh 8, lakh 10 ke-enlo ke ta do tho. Lason. Lasi la tangka me kethe ajoine pen lapuson longle bang aphan akhei aphan kachepadoi labang ke nelitum masap o ta ning sam thekthe. Longle ke ilitum Karbi akhei non nangchanbomlo. Ta longle ke nangchanchelo. Longle ke jontu janowar ason ra adihi chopi ma moning ke aso along langpo pelo. Itip jongsi bang akhei an pitanglo ta aso asu ra dang dothepo, lata matha nangji. Lapen ako itum aphan ke aron nangtok pidaklo. Je longle ke alangtum aphan pi un-e puke. Lapen amen transfer un-e puke. Lapen lease mortgage angton ta council pen jongsi pidet cheparaidet mat pidetlo pute la kaprek alam. Ta non ke council pen thang para cheparai avepin, council aphan parjujepin pen alangli labangso alongle padoidet abang ke, gift kipidet abang ke, lake nelitum ning duklo lapen labangso arleng aphan itum condemn lo. Lasi laso aputhak non itum angsong level dam aphan itum All India Karbi Students Union pen pini amat chengphitpo. La non tribal atum aphan longle kejor chiri ko-an bat do? Ni Dhansing Terang alongle hadak neli nangthan-ikpo ho. 2 bigha 4 katha 9 losa do. Dak number 43/208, patta number 9. Adim lake Rongbong Pathar, Moja Borjan, under Diphu Revenue Circle. Pini neliphan Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Secretary akehai CM Taro pen longle aputhak akehai Dhansing Terang Bihari akhei atum aphan bang nerkep a Bihari akhei atum aphan gift deeds kipi aputhak neli kedamtang niphai 1 Matijong ningkan 2023 aningkan complaint kipi do. Laso aputhak si pini alangli neliphan hearing nanghanglo. Lapen ke akehai Dhansing Terang aphan ta hanglo. Lasi hearing along alangli nelitum pi apotsi complaint pinangkok alam thanji arlo. Lapen ke halapu alanglitum name chethanlo. Lasi alangli bang Dhansing Terang gift deeds council pen approval avepin pensi alangli gift deeds chetok amat bang nerkep vo-ik aso akhei aphan longle pidetlo. Lasi alangli ke chipulo, neli ke lease si kipi. Sitame lease le pi, gift le pi, mortgage le pi, ajat le klem sitame council pen EC chepapass pete ke pilongle pusi aron along ta tokdaklo. The Mikir Hills Land Transfer of Land Act 1959 along ta lasonsi tokdaklo. Lasi labang ke neli ahin pen alake chokche alangli labangso aron kavoilet pu abang ke alangliphan aron ateng pen sai nangji pulo. Lasi akehai CM Taro non last kejutsi ke-en abang, kejutsi ahut abang alangli resolution ke-adopt ke lalo je labangso gift deeds pu abang ke pini pen abang ke cancel nangpo ba cancel po pusi alangli pulo, che-cancel non pusi pulo. Te neli cancel ji jakong ta ave pusi alangli chipu. Lasi ko-an alangli un un abang chinidetlo sitame neli cancel jakong ave, lasi ahemphu atum gift deeds kachepitang apot abang ke che-cancel nangpo pusi alangli adoptlo lapen ke hala building non kekimbom ahem aputhak abang ke, laso apot abang ke Council Land and Revenue Department, ARO atum aphansi alangli direct pije hadak hem kimbom sitame hadak ingkir dam nangji pu ansi alangli puchot. Lasi neli ke ning samse masap ota. Athe pi pulo, alangli aron violate-etlo. Alangli council pen ba Land Act ateng alang violate-et aphi, alangli longle pilongle jorlongle non-tribal aphan pu chinilo aphi jordet aphi, non alangli gift deeds cancel chot pu ke nelitum ning samse. Hem kangtui ho. Bang throksi bang nerkep arleng do, inut banghini ke hem kangtui soso le kalilo kachikim. Lasi, laso a building pen danglok hala kenam atum aphan ta ingsai nangji, hadak pen pedolongledet nangpo. Lapen ke je la building hai sitame pirup nangji pusi, ba laso pirup nangji aphan nelitum non angsong an ako klem thupo. EM, Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Department lapen akehai, CM akehai, Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame nelitum labangso alo abang ako semar thusi pidampo. Lalo. Lasi hadak komatmat atumsi longle kenam ma, amen ke lalo je Subita Tiwari, Jayanta Das, Sambhu Mondol, Horisa, Sarita Gupta, Munna Mishra, Suresh Singh, Sudhir Thakur pu latumsi hadak longle kenamdunlo. Lapen itum birta enlo hadak nelitum chingki chethan damlo, alanglitum ke tangka pipame nelitum ke longle kenam binonglo, nelitum ke athe nelitum longle avedet. Nelitum aron la-an chinine ako la nangkejor abang dak kesung nangjordundet noi, man nelitum ke namdundetlo pusi chethan daklo. Te la-an aphi jongsi pathe ta pathe phru abang ke nelitum abang ke accept un-elo. Lasi non jasemet nelitum akemang ke lalo je labangso ato abang nerkep abangphu bangphi atum aphan ke ladak pen tharli nangpo. Eviction klem nangpo lapen a building le do ajat le do ta parup nangpo. Motho pro ladak abang adim pekpedet nangpo. Kan lasi, Karbi Anglong Autonomous Council CEM sitame labangso aphuthak abang News Desk Report, DY365 Karbi Live.